pacing thurang pu ajok pensi Karbi Anglong district nang seng lo la puson nang seng dat pana visita me Karbi ya kesung mate Karbi aphan masap su ki jona lang war side apipe sita la dagra da tu mangke la kiliga hot mate election hot Long pen hello kilometer thong cap free cap lapan sar pisar putum Anglong karlu Anglong phoi Anglong sok arlu det pen but ke jog dun sitame atum han ali bangana anda thangta chethek long le lasi lapuson thora kupai ke lang no mate lapuson thot aning duk me alam ke kopisi dolang lasi tuliram long hang punon Dr. Mansing Ropi punon mate Biren Singh ti punon lapen Karbi Anglong along kethe keding ke do ana tum sidame la rong ra aphan ka matha thek the bangke